telespectadores tinan tuang riung rua ronulo racing tolu ramatona. No ohing ita simu tinan fong riung rua ronulo racing hat. Tambane, GMN haliboron informasaun importante balung ne ba kontese iha tina riung rua ronulo racing tolu. Tirmai ita kompanya hamutok. Tinan rehun rua ronulo racing tolu lo ke keda so situasaun ekonomia ne be halo povo preocupa. Tambala iha sosializasaun antes, governo anterior lideradu husi taur matan ruak iha proposto orsamento zeral estadu tinan rehun rua ronulo racing tolu disidi hasai tasa direito de imposto porcento 2.5 ba 5 no tasa bebidas asukaradas dolar tolu ba litro ida tasa imposto ba tabaku dolar 50 kada kilograma saiba dolar atu sida kada kilograma. Tasa imposto ba kareta importado nebe hofolin dolar rihun sanulu baleten aplica imposto porcento sanulu. Kareta sira nebe hofolin dolar rihun ruanulu resin 5 baleten aplica imposto porcento ruanulu. No kareta sira nebe hofolin rihun 50 baleten aplica imposto porcento tolu nulu. Hodi aumenta receita domestika husi tokon atusida 50 resin tolu ponto hitu ba tokon atusida hitu nulu resin hat sae porcento sanulu resin tolu pontualu. Acontecimento tuirmai nebe sai polêmica iha público no viral iha social media, mak busca ba residência ex-ministro interior Longinus Monteiro iha área Lois, município Liquiçá. Busca ne halo husi autoridade segurança composto husi Polícia Nacional Timor-Leste, Serviço Hamutu ko Serviço Nacional Inteligência, inclui Falentil Força Defesa Timor-Leste, recolhe quilat botolo, pistola ida, rama automática ou munições baquila da Zota 3 M sanulo resin nen no pistola Glock sanulo resin sia. No PSIC, halo kedes identificação no detenção Balonquinos Monteiro e a sala PSIC continua submete ba primeira interrogatório e a Tribunal Distrital Dili, mai B, TDD, decide ho de liberta total arguido, tamba considera o processo siro con a busca no apreensão ilegal. O caso ne hamoso polêmica entre Presidente da República José Ramos Horta, o ex-primeiro-ministro Taur Matan Ruak, tamba chefe Estado russo ato exonera diretor SNI, no busca ba residência Longinus Monteiro, tamba momento neba assumiknar Hanessa assessor principal iha Palácio Presidencial. No chefe Estado moça ameaça ex-chefe governo ato halo denúncia público no rapara encontro semanal o ex-primeiro-ministro Wainira la exonera diretor SNI. Iha tina ne Ministério Justiça governo anterior nian hasoro dificuldade bot, liu-liu estou caderneta passaporte nebe hotu, hodi dificulta cidadão sir nebe trata passaporte, hodi barai liur atu continua estudo no buka serviço, no mos ameaça ba vida paciente sir nebe precisa atu bahalo tratamento iha rai liur, mai be mandatu nonu governo halo esforço makas, hodi resolve problema caderneta passaporte, nune iha fulan outubro caderneta passaporte ato sido do Ulu Timor-Leste, mai be vo atendimento prioridade liu ba paciente sira, no mos estudante sira nebe mak ato ba continua estudo iha rai liur. No iha fulan novembro, caderneta passaporte rihun sanulo recebido, totan mai Timor-Leste, hodi vo atende cidadão sira, debe precisa trata passaporte. No iha tina ne moso polêmica konaba polícia reformado naing atu sida 50 resingualo, tamba governo anterior nebe lidera husi Taur Matan Ruak decidi halo reforma membro polícia atu sida 50 resingualo, tamba idadi liwoma tina ne nulo. Iha loron sanulo resin ne fulan zunyu tina ne komando peniteli oficialmente despede membro atu sida 50 resingualo ba vida civil, nebe preside direita husi comandante geral Penitelli, comissário geral Henrique da Costa, no acompanhamento husi segundo comandante geral Penitelli, comissário Pedro Belo. Decisão ou de reforma membro Penitelli Sirané, baseia tuir estatuto pessoal Penitelli, lei número nenulo recensia para rihun rua ronulo recin rua, loron ronulo recin walo, fulan setembro ia artigo atusida ronulo recin walo. Mai be iha existência nono governo nebe lidera husi Kairala Xanana Guzmão decide reintegra fali membro Penitelli Hirakne tamba latuir procedimento.
Iha loron ruan ulu resinem fulan abril tina ne Don Virgilio anuncia Padre Leandro Maria Alves no dar bispo ba diocese Baucau ne benomeia husi santo Papa Francisco pode troca maktoban amo bispo Don Basilio no Nascimento ne be hakotu ona peregrinação iha tina rihun rua ruan ulu resinida. Tuir mai iha loron ruan ulu resinida fulan julho Padre Leandro Maria Alves simo ordenação iha igreja Catedral Baucau. Iha loron ruan ulu resinida fulan maio tina ne partido politiko stan ulu resinhitu hanesan PDN, PLPA, PLP, PD, Kunto, PVT, UDT, PUDD, PR, Undertim, Fretilin, CNRT, KSDT, MLPM, PSD, PDC, no APMT, compete iha eleição parlamentar atu reta confiança usi eleitor sira o di forma governo da sia ba periodo tina rihun rua ruan ulu resintolu to rihun rua ruan ulu resinwalo. Resultado eleição parlamentar hatudu partido político lima makhakat bareira hanesan partido CNRT ho kadeira tolu nulu resinida Fretilin sanulu resinsia PD NEN junto lima no PLPH. No hafoin tribunal recurso anuncia resultado final eleição parlamentar partido CNRT nebehetan kadeira maioria iha parlamento nasional decide halo coligação ho partido democrático ho di forma nonu governo. Hafoin Presidente da República José Ramos Horta lihusi decreto número 5/ barra rihunrua ruanulu resintolu publica lista composição membro governo da CIA nain hatulu resinhitu iha jornal República iha loron tolu nulu fulan junho tinangne. Iha loronida fulan julho membro governo nain hatulu resinhitu ne simo kedam pose husi se festado iha resintu Presidente da República nebe participa direita husi convidado internacional no nacional. Membro nono governo composto husi ministro nain ruanulu, vice-ministro nain sanulu resin rua, no secretário estado Ramotuk sanulu resin lima, no membro governo hirakne laos mai husi deit coligação partido CNRT no PD, mai be balo husi independente. Hafoin simo posse liu fulangida nono governo nebe lidera husi Kairala Xanana Guzmão submete programa nono governo niamba parlamento nacional hodi aprova nune bele implementa tuir durante mandato tinan lima. Durante debate programa governo reta na precisão makas husi deputado Sira liu Sira husi pancada oposição nune governo decide retira voto de confiança. No Parlamento Nacional, la halo votação, no programa governo, aprova ho apreciação unanimidade. Irene foi em primeira vez, acontece em história Timor-Leste, ho nune, chefe governo Kairala Xanana Guzmão, Ramono Matambem, iha plenária, wa ingira hato intervenção ikus iha debate programa governo. Programa governo ne compõe husi área principal nen, hanesan afirma fila fali estado direito democrático, desenvolvimento capital social, desenvolvimento economia, consolidação governativa, boa governação, nomos combate corrupção. Tina ne problema combustível mos sai preocupação ba público liu iha fulan claran tina ne tamba de repente estou combustível menos debe influência folin combustível sai iha estação combustível sira iha dili laran no mos município sira folin combustível hanesan gasolina debe antes ne cada litro dólar ida centavo sanulu sai kedam ba besi dólar ida centavo tolu nulu no gasoel folin sai ba quase dólar ida centavo hat nulu folin combustível na Bessá e a Rainara, influência russi folin Minamata e a mercado internacional, sai durante fulan tolu nilara, e a fulan novembro, toma e janeiro, tina rihunrua ronulo resintolu, folin Minamata cada baril, ho folin dólar hitunulo, saiba wano nulo, entre fulan agosto no outubro, tina ne, saiba dólar cianulo, to atusida cada baril. Iha fulan agosto tina ne parte saúde mos retan dificuldade tamba estoca e moro iha armazém serviço autônomo medicamento equipamento saúde kasames menos nune dificulta serviço hospital centro saúde no posto saúde sire iha território nacional. Iha categoria produto sanulo nebe maksames resista
Mai be daudaung ne, ai moro katu sida tolu umak esto kontinua mamuk iha armazen sames no atu resolve problema esto kai moro iha fulan setembro ne. Ministra Elia Mos halo adjudikasaun direta ba kompanyia Salimago atu sosa medikamentos reazente no konsumaves, mai be to agora kompanyia Salimago sidauk sosa ekipamento mediku sira hodi mai Timor Leste atu atende paciente sira nebe precisa. Tu irdadu suside NFM iha fulan Agosto tinan ne, estok medikamento item ne nulo resinida mamuk i Hospital Nacional Guido Valadares, item lima nulo mamuk i Hospital Referencia Suai, item hat nulo resin hat mamuk i Hospital Referencia Maubisi, item hat nulo resin tolu mamuk i Servisio Saudi Municipio Covalima, item hat nulo resin rua mamuk i Hospital Referencia Maliana, item ro nulo resin lima mamuk i Servisio Saudi Municipio Baucau, Horex Baucau no Likisa, item sanulo resensia mamu kiha municipio Lauten manufahi no Vikeke. Eleição Conselho Suco nebe nono governo lihusi Ministério Administração Estatal hamutu ko órgão eleitoral sira realize iha loron ruanulo resinualo fulano outubro etan crítica makas husi sociedade tamba considera eleição Conselho Suco ne falhado compara ho eleição Suco anterior sira. Tamba usa sistema manual, dificulta eleitor sira forma naruk, no tem que tuir votação to kalambot, to madrugada. Com falhanço irakne, governo hamuto ko órgão eleitoral sira, reconhece no muda tia sistema eleição, no ne eleição Conselho Suco ba segunda volta la rodia. Eleição Conselho Suco tina ne realize iha suco atus hat nulo resen rua, la inclui suco fonsa nulo selo, tamba mandato sidak termina, nune iha fulan abril tina rihun rua ro nulo resen hat, foin realize fali eleição suco ba suco sanulo. Total candidatura sefi suku sira ba eleição tina ne, hamutuk rihun rua atu sida sanulu resin hitu, kompostu husi mane hamutuk rihunida atu sualu hitu nulu resin nen, ho porcento walu nulu resin walu pontu ne nulu resin rua, no feto hamutuk atu rua hat nulu resin ida, ho porcento sanulu resin ida pontu tolu nulu resin walu. Durante tinan rihun rua ro nulo resin tolu, konflitu kontinua kontese iha railaran, halo sidadaun sira Moris Lahak Mate, liu-liu iha inisiu fulan novembro nei, mosu konflitu entre zoven sira iha suku Lourba, no suku Carabao, municipio Bobonaru, kodi resulta komunidade nia uma hetan sunu, no hakanek ema nain hitu iha konflitu nei. Tuir informasaun nebe espalha, konflitu entre zoven sira iha suku Ruane, tamba envolve husi organizasaun grupo arte marciais no arte rituais, nebe desconfia mos envolve husi membro Penitelli no FF de Teli. Nune, li husi reunião Conselho Ministro iha Loronwalo fula novembro, aprova resolução número Hatnulo Resin Lima para Rihundrua Ruanulo Resin Tolu, Loron Sanulo fula novembro, Oli suspende pratica atividade arte marcial no arte ritual durante fulanen. Novo ordem ba ministro interior ho ministro defesa atu foti medida necessária ho di halo identificação ba zente husi penitelli no FF de Teli nebe envolve an iha organização ka pratica arte marciais atu halo juramento ba bandeira R de Teli. Nune iha loran hitu fulan dezembro, membro penitelli no FF de Teli sira, halo juramento ho di husi kalabele mete ona arte marciais no rituais, nebe durante ne sira envolve ba no servi deit estado tuir papel nebe makiha. Iha fulan outubro ne, bancada governo iha parlamento nasional, inicia ho projeto lei número ida para sexto, ho intenção atu revoga lei número 5 para Rihunrua sanulo resinen, konoba procedimento indulto no comutação ka pena. Projeto lei refere reta na aprovação husi Parlamento Nacional, mas que retan contra makas husi bancada oposição, tamo considera iha interesse político ho di salva pessoal balung nebe besi político sira, nebe retan pena husi tribunal primeira instância. Ha foi na aprovação husi Parlamento Nacional, submete ba Presidente República, no iha loro sanulo resin rua fulan ne, Presidente República promulga projeto lei, ba lei número ruanulo resin rua, bara Rihunrua ruanulo resin tolu, no aplica kedan ho di fo indulto ba condenada Emilia Piris no Madalena Hanjam iha ambitu selebrasaun festa natal tinan Rihunrua ruanulo resin tolu.
Decisão se festado ne ramoso polêmica e repúblico, quando ne maioria russi sociedade considera decisão ne hatun credibilidade, justiça e Timor-Leste. Também Emília Pires condenada e a tribunal ao crime participação econômica e a negócio neve previsto e a código penal artigo a dos ruas se anulo recensia, mas bem Emília Pires halai cessos e justiça. Tuir lei anterior número 5/2 sanulo resinen iha artigo hat hak tuir krimi nebe maklabele hetan indulto husi sefe estado makahanesan krimi terorismo krimi kontra vida integridade no liberdade ema idenian nebe mapunido ho pena prisão tinawalu ou li husi ne krimi tráfico droga tráfico humano no kilat krimi corrupção no krimi sir nebe mak praticado ho forma violento no organizada.